Reabilitasaun estrada rurál iha suku Builó, munisípiu Viqueque, la'o tarde, tanba problema klima. Tuir tékniku kompañia Marques no kompañia Lemadae ne'ebé implementa projetu rurál iha suku Wagia liga ba suku Nahareka, munisípiu Viqueque, seidauk finaliza obra ne'e tuir tempu ne'ebé governu termina, tanba problema klima no mós difikuldade sira seluk mak materiál sira, liuliu rai-henek tula husi Bikaren ba suku Wagia no suku Nahareka ne'ebé dook. Inísiu de asina, entaun iha momentu ne'ebá asina tiha hotu, ami mai primeiru, entaun servisu la di'ak. Tanba kondisaun ne'ebé iha terrenu, entaun ami asina, atu la'o servisu la di'ak tanba iha ne'ebá udan. Tanba primeiru, projetu inísiu ne'e, servisu la'o la di'ak tebes, tanba iha ne'ebá kondisaun ne'ebé ke grave tebetebes. Entaun ami hein bailoron mak ami foin aterru hotu, mak ami foin halo eskavasaun ba la'en-rain ne'ebé ke ami atu halo. Entaun ami aterru hotu, ami foin halo eskavasaun ne'ebé ke di'ak, la di'ak. I difikuldade ne'ebé mak hasoru iha terrenu maka tanba iha ne'ebá, se bainhira kuandu udan, entaun ami-nia be ezekusaun de servisu la'o ladún di'ak, tanba difikuldade movimentu de transporte hanesan rai-henek ne'ebé ke ami foti husi Bikaren, bele transporte ba to'o iha Osu, entaun ida-ne'e maka difikuldade, entaun presiza tempu ne'ebé fulan rua ou tolu maka prepara rai-henek, atu nune'e para lori halo servisu. Kontratu ami asina iha 2022, i até agora ami estende dala rua, agora atu ba dala tolu, maibé ha'u espera katak liuhusi estensaun ne'ebé ke ami halo, no ami kompromete katak iha tinan ida-ne'e ami tenke implementa projetu tenke remata iha tinan ida-ne'e. Hatán ba kestaun ne'e, asesór tékniku Vise-Ministru Infraestruturas, Ministériu Obras Públikas, Rui Hernani hatete, empreza sira ne'ebé kaer projetu liu ona tinan rua to'o tinan tolu, maibé seidauk finaliza no husu tan estende kontratu, tenke justifika razaun klaru. Tanba saida mak estende? Ita-boot sira tenke argumenta, aprezenta justifikasaun. La'ós ida-ne'e de'it. Depois ita-boot sira tenke prepara kalendáriu foun ba prosesu implementasaun ba to'o ba obra ne'e remata. Kalendáriu foun. Ou istilah ne'e, so, ema hotu-hotu bolu schedule. Liafuan inglés, mas prontu hotu-hotu ema hotu-hotu bolu schedule. Ida seluk fali maka prontu ita-boot sira tenke halo deklarasaun. Deklarasaun katak ita-boot sira empreza ne'e, ita-boot sira-nian ne'e tenke remata obra ne'e iha tempu ida ne'ebé maka ita-boot sira, portantu, kalendáriu ne'ebé ita-boot sira prepara foun ne'e. Ida-ne'e xanse ida ba sira, oportunidade ikus liu mak ida-ne'e ona. Sira ne'ebé estende dala ida ona ne'e, talvés ida-ne'e oportunidade. Se la forte, bele mós iha posibilidades la hetan estensaun kontratu. Kompañia rua ne'ebé reabilita estrada rurál ne'e hamutuk kilómetru 4 no kilómetru 2 atinje ona pursentu 65, no kilómetru rua seluk remata, maibé sira sei hein variasaun ba pagamentu finál. Totál orsamentu ne'ebé gasta ba estrada rurál ho kilómetru 4 ne'e besik 100.000. Projetu ne'e hahú iha tinan 2022, maibé to'o agora seidauk finaliza. Ekipa kobertura, GMN.